السلام عليكم. Alors fils، واش عندنا؟ Conditionneuse liquide. كي نقولوا liquide، c'est-à-dire تخدم liquide، visqueux. وشنو هذه؟ في ال quatre côtés، هذه quatre côtés. لهنا راح نديرو un petit essai بالماء. Voilà، بعد produit، bien sûr نكونتروليو la dose تاع le produit. هنا la température راهي زايده، نقصوا لها شويه la température ماسترو. Donc parce que هذا l'emballage simple، donc كي نمونطيو ال triplex لازم la température تكون شويه طالعه. juste باش نعرفو quatre côtés. هنا راهي conformateur 120. دوك نمونطيو تريفلكس ونشوفو la dose كيفاش تمد. 9 دقايق، طولت بزاف عليه، 9 minutes باش بدلت bobine، un temps record. Voilà، هنا رانا مونطينا la bobine. هاي هاو résultat. هنا في التريبلكس هاي la soudure كيفاش راهي.